makosana utengatu wachisoni ndona kuti tikaona chithunzi chimene chikusera pasikini pathupo mbali ameneyo zina lake ndekuti anali Joe Santa pamene toyankhula pano ndekuti ni malemu watisiya andi imfa yake yomvesatu chisoni kwambiri kupeza kuti mbali ameneyi wamwaliratu ali m'basi pamene amachokera ku dziko la South Africa kubwerera kumuzi ku Malawi. Enabe kumaza afuna kuti aziwe bwinobwino kuti chachitika chenicheni ndi chani, anachita ngozi kapena chinachitika chenicheni ndi chani, ayi ndithu makosana nkhani zake zosakhala bwino. Akunena zoti mbali ameneyi Joe anapita ku dziko la South Africa zaka zingapo zapitazo, monga amene timadziwa kale kuti anthu timatha kuthamangira kubwera ku dziko la South Africa ndi cholinga choti tizasake tonse popitiriza kutengeranso nema opportunities amene amatha kuoneka ku dziko lino la South Africa. Ndeno zikuona kuti anakhala akuthamanga ziwiri zitatu cholinga choti moyo usinthe, akamaza abwerera kumuzi ku Malawi azakhala zona kuti zinthu zasinthako mwina wake moyo ndithu ukupita patsogolo imene nkhani zake zimayendera. Of course ku dziko la South Africa ndikuti amakhala mu Joburg kumene amakhala akuthamanga ziwiri zitatu. Nawo chimene chinachitika ndichona kuti mwezi umene wa May chaka chimene cha 2026 naikuti last month ndi pameneno anayamba kusapeza bwino. Day after kuona zoti nthupi simukuyenda bwino chani anathamangira ku chipatala kuti mwina mwake akapeze thandizo la chipatala kumeneko. Nde zikuona kuti anayenda ndithu zipatala zochuluka kuti mwina alandire thandizo kumeneko, pafupifupi mwezi wa mtunthu ndithu akuzungulira kusakasaka thandizo la chipatala kumeneko. Mano ku chipatala kumeneko ndi kumeneno zinaziwika zona kuti vuto limene limamusausa mbali ameneyi linalitu meningitis ndimene nakhaye kumusausa. Nde zimaona kuti ngakhale amapitabe ku chipatala kumano nthupi simasintha kwenikweni, zomweno zinapangisa zona kuti alumikizane ndi anthu makamaka makolo oto kumuzi kwafotokozera ndi mmene amamvera nthupi mwake. Nde afterso atafotokozera zona kuti wayenda ndithu muzipatala kusakasaka thandizo, makolo anamulangizatu mbale Joe Santa kuti azibwerera kumuzi ku Malawi kuti mwina mwake atha kukapezanso ma option ena kasakasaka njira zina kuti mwina mwake umoyo wake uthe kubwereramo imene nkhani zake zimayendera. Leno zikuona kuti dongosolo la ulendo umenewo linakonzedwa bwinobwino, ananyamuka kuchokatu ku Johannesburg ulendo umabwerera kumuzi ku Malawi, anakwera ndithu ndi basi. Mano chomvesa chisoni ndichona kuti ali mkati mwa ulendo atafikatu pa Beitbridge anapeza kuti matenda aja anakula kwambiri zona kuti mapiro wake anapeza kuti watisiya alitu pamene pa Beitbridge. Nkhanitu zomvesa chisoni kwambiri zosakhala bwino kuona zoti mwina munthu amapita kumuzi kumeneno angathe kukapeza umoyo ukapeza thandizo kumeneko, komano m'malo mwake ndekuti asanafikeso kumuzi komwe ndapatu kamba zona kuti watisiya. Imenenso ndekuti khangati burden kwa chibale ndandani kuthamangisatu kuti thupi la malemu mbale Joe akhale ndekuti akubwera nalo kumuzi kumene akayikire. Of course kumuzi ku Malawi ndekuti amachokera ku boma la Nsanje ku dera limene limaziwika zona kuti Chidiri, ndi kumene kumachokera malemu Joe Santa zosakhalatu bwino. Pamene sitingathe kumfunsa mafunso ambiri mulungu, chimene amachita mulunguyo amachidziwa. Ife kwathu timangola makosana mu nkhanitu yofanana ndi imfa ngati imeneyi. Kulinso uthenga wachisoni wokhuzana ndi adona amene chithunzi chawo chikusera pasikini pathupo, adona amene nawonso atisiya m'basi. Mano iwo ndekuti amwalira mdziko la Mozambique after ndoti adabweranso basi kuchokera ku dziko limene la South Africa kubwerera kumuzi after ndoti asakasaka msipu obiriwira aona zoti ayi ndithu ndibwerere ndikapumulire ndikapitidwe ku mphepo zina, ndekuti BP na shuta kachani ndopeza zoti atisiya ali munsewu. Nkhanitu zomvesa chisoni kwambiri kumabwera pano kumazafotokoza mmene abale ndi alongo akupitirira mosakhala bwino. Of course malemu adona amenewa zina lawo ndekuti anali Rufi Mkoko, amachokeratu ku Cape Town muziko mene la South Africa. Ndeziona kuti ananyamuka ndithu masiku angapo apitawo ulendo omabwerera kumuzi, komano mwasoka ndekuti ali mkati mwa ulendo akuti atafika ku Mozambique anazapeza zoti ka BP na shuta kazinakhala bwanji, zomweno zinapangisa zona kuti anthu amene ali m'basi mmenemo ayimise nkuthamanga nawo kupitatu pa chipatala kumeneko ku Mozambique. Kumeneko chakono ndekuti atakaona kuyesayesa pamene amene azona kuti munthu uyutu chimene chinavuta kwambiri ndi BP na shuta, mapeto ake ndekuti watisiya. Nkhanitu zosakhala bwino. Pepese kwambiri kumawanja amene ndithu abale athu atisiya mwanjira yotere. Pepese ku banja limene la Mkoko kumeneno malemu Rufi amachokera. Pepesenso ku family ya Santa kumene malemu Joe ankachokera. Pozindikira kuti nthawi imene imakhala nthawi yowawisa kwambiri, makamaka imfa ngati imene ikamabwera motere ndekuti munthu watisiyanso ku dziko lina lake kutali, and then kumaganizirano ma financial cost kuti apangidwe repatriate matupi abale amene akumabwera kumuzi ku Malawi. Zosakhala bwino zomvesa chisoni kwambiri pozindikira ndithu kuswedwa mtima ndi mmene imfa imene
yabwerera. Komanso ululu umene mukumva padakali pano pafa kunena zoonatu imene ndi imakhala heartbreak yakulu kwambiri, imfa imeneyo imabweretsa chipsinjo kwambiri m'malingaliro. Komano pozindikira zoti kupepesa kwathu sikungafikire makamaka ndi ululu umene mukumva padakali panopa, tingoyikitsa m'manja mwa chauta kuti ndi amene angathe kukwanitsa kutonthozani mu nyengo imeneyi. Pepese ndithu kumanja osewa komanso achibale onse amene akhuzidwa direct ndi imfa imeneyi, Ambuye ndithu akutonthozeni. Pepani pamapeto penipeni tingoti mizimu ya abale amene wa Joe komanso Rufi iwusetu mumtendere. Makosanatu oifa ngati zimenezi zimakhala zowawa kwambiri, fonse timamvetsesa nkhani yokhuzana ndi imfa ndiyovuta kwambiri, ndiyo sitingayiphwekese imfa, imakhala yowawa komanso imabweretsa zipsinjo zambiri. Tikakumbukira bwino mu chaka cha 2025 kunali mwezi wa April umenewo, ngati mukutsatira makosana kuti analinso mayi wina wake anapezeka zona kuti anatisiya akuchokeranso tukuzi kumene South Africa, friend kuti wathamangathamanga bwinobwino kuna zoti wazitolera ayi ndithu ndipita kumuzi ndikapume ndikaone abale ndikaone makolo ndikathamangise soti ma business tangati kuti tatu kumeneko, anapeza kuti mwasuka ndikuti nkudwalanso mwazizisi nkutisiya. Adonatu amenewo zinawo ndikuti anali Rufi Chalengama, ena amwene tinatsata bwinobwino ene ya imfa yawo, ena amwene sitimatsata bwinobwino kumene ankachokera ku Blantyre kubangoko ndi kumene amachokera. And recently kunalinso nkhani yokhuza ndi amuna awo kuti anamwalira mu chaka chimenechi cha 2026. Andinso makosana ngati tinatsatira bwinobwino imfa yake ya mwamuna wamkazi ameneyo amene anamwalira mbasi imene amene kuti Rufi Chalengama. Mwamuna wake ndi uchayo anapezeka zoti avongozi ake ndi amene anamupha after ndiwoti anamunamiza kuti mkazi wakeyo leti Rufi Chalengama kuti wazuka chani ndi uja anapeza zoti wachoka ku Joni kupitatu ku Blantyre kubangwe kumeneko after ndiwoti amuyimbayimba chani ndimutengera kumulanje kujako kumene amuza zoti msing'anga amene anazunsa mkazi wakeyo afuna ndalama yochuluka kuti akamumbule. Kenako atapita kumeneko ndi moja zimazapezeka zonena kuti anamupha kumeneko mkulu wake ndi uja amene ankaziwika zonena kuti iye angesawerengera ambiri nkhani zake tinazitsata azosakhala bwino. Nawo ndi apa makosana amenewa atisiya mwanjira yotere. Anyways ayi ndithu ndi Mulungu yekha amene angakwanise kutonthoza manja ofedwa. Chauta akutonthozeni munthu ameneyi. Kutheka kuti makosana muli maganizo pa nkhani imeneyi, ngati maganizo alipo titha kufotokoza comment section kumati mwapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.